ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas anapauluan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko, napanan na ka di. Nakitak mo ang nagkuyog da ni Ali agayam na madam, at daigam da apana. Napandaman nga rodan ija kabakiran, napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko, pagasman na unay ti mapanaganop. Kanayon mo't nga da isang putda nga ugsaw no abuyo, madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanaganop. Kay kayat dati maano pan asidaan, ngam ti magatang iti tiyandaan, madam. Sa bagay, uray siyak, nanananam ti maano pan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di uray siyak mat, madam, kasta akman. Insusuon mo mat day takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala, manak ko? Inak pa eksakto, sakbay amapanak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama, iji pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rodan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpat ko ti danom. Sumalugak, ijay pakiab-abalak. Kaduam kadi pa'y tigayam mo anim oyra, anak. Uwan ina, imbagan ko na. Tamadagas ko iji balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan iji patad, anak ko. Maawatak, ina. Jakmat kaya ti agyan. Wano agkasera iji patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adala ngamin nakataktakak. Okay lang gayam. Amuklat tano medyo maladaw ka. Agyamanak iti kanayon mo apa nangururay kanyak, ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kabsat ko. Taitulod na ta babaan iti habal-habal na. Numakasang at kumamat iti bantay ti habal-habal. Mabalin mo siguro. No, ada maaramid apag na anti habal-habal. Kuma, ngam alangan mat ang mga ramid ni ama iti kalsada nga is-iso. Day tirigat na. Manmanumat namin ti kadwayo nga da iji bantay. Sakat nagiin na dayo kami. No kumamay-may sa adiso, mayat kuma. Wan, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulong nga mga ramid, iti uray pag naanlaang ti habal-habal. At damot bubon dito At dalakid di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adadong di tababa. Agyan tayo tilingag ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan tayo ti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di tapay mo't naawanan itinanopan, no intaganop. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan-ano panta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga dagnanaid iti asidag. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaid iti asidag. Kayat da ka diti agnaid dito'y bantay, nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amo matan, mais ti kang runan a pagbibiyag, dagiti taga dito'y. Kaasidamat nga rod nung kasta. Sana kaskan ka, nga adda negosyo medya syudad. Malumpanan, ado ka din tinalpas mo nga inaban? Adamat basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titanggan ta, tagawid ta masapa. Kaslang amin makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta, tapnong maurnong. Wan sa nga agpayso, mamma minsan ti panangalata.
Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mati makapan. Ngem narigat, tawan mo ti kabagyan ijay. Oray siyak. Kaano tanga-tamat amakapan ije syudad? Dito'y kabambantayan. Kan dito'y laang patat ti pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana tan ti panata. Tapno jay lamang ibiyat, inton agparang ti ugsa. Sige, isagana ta harudan. Adda pa'y la iti kasupukan. Ne, saan mo tin nagkutkuti? Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na tangata. Tanagsardang iti kasupukan. Saan tangagkut ko ti? Saan nga tangagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanom ngagtaod iti bubon? Ay, umayin ti sarahan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ti ugsa. Adda man iyawid tayo jay patad. Adda manen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpet kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nakita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day taagayem yo, ama. Adda nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkuna kagayem ko. Bagnang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yo asawan, ama? Imposible, at di mo maawatan ti kayat ko asaway. Apay amanipod kinasauna ka ti amam. Di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbagan ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayam na. Baklang tayo chay, nalawa ti hasyendada. Apay ngayon tulagdak, ina. Amumi ti pagsayaatam. Pagsayaatak ka di, ti makiden na iti saan ko ngam-am mo, ina. Amumi ti pagsayaatam kunakmanan. Di na kami ibabain. Apay ko mama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam. Ti tulag katulag. Saan mo ang mabalin asalungasingan? Amam mo kan gayam. Adda manan parikot mo. Isu anak ka umay ka naladingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo laang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti na pobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti nakaitulagak? Dahita ti saan kong amo. Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkalyo no saan kayo nga agtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaam. Uwan ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Dahita ti rigat na ita. Imbaglakid din tadidak intulag dagiti dadakkel ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahong ijay patad, anak? Nasaya at mat, ina. Madamag kumahan, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudan? Napanak idin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumot ti na italimang amadi. Wenno kinaluko dagiti daduma a tao. Kasi iti anya, ina. Ijay syudad, uray kaarubam, di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo, am-am mo, uray saan mo akaruba. Ha?
Mabalin mo matimakiam-am mo, saan ka di, ina? No dito, oy. Mabalin ka dumawat kadagiti mula ti am-amom. Ijay, awan ti madawat. Tamagatang amin. Uray na laylay abulong. Magatang anak ko. Bro, anya ti imbaga ti tal kami ti negosyo? Ayos mo ti amin, bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkel a negosyom dito'y syudad. Idinto tano addatay jay lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa idi. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isu analaing ka nga agpana. Uray si kamat, bro. Nalaing kamat. Kaano tamanan nga agsubli jay lugar tayo? Inton bigaten, bro. Kayat ko ama pantamanin di kabakiran. Intamanin aganop. Numasawa ni Amir ti anak ti gayem ko. Bumaknang. Tanalawa ti asenda ti pakay kamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na. Nasingsingid tumanin ti pamilya tayo, no aga-abalayan tayo. Madamag kungan gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Abang ano sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayong tulagan intong kaaldawan ti Kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta? Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana, amang ano di na kayat nga ikalaysa. Pudno ka di nga dagrayo kan ka iya pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina? Ngam saan ko akayat day di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay-nay mo itibiyag. Numabalin kat kitaam matjay saan kaunay nga agrigat. Jak pa'y nakita ti lalaki a kursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko a kursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan ba't kit di, ana? Saan ka mat na maawanan iti lalaki? Ado pa'y di ti pagpilyam no bilang. Alam tapanakan baim. Taintamanan agpalpaliwa iti kabakiran. Sika talaga, bro. Pagasmam launay ti mapan aganop. Imbag ti mapan aganop. Ngem ti ibagamanan dagiti dadakkel ko. Adanda ni kanon ti tulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae a nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaangan iti kaaldawan ti Kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti Kalaysa, bro? No santo kano agar din wedding. Iti parke kano. Dagiti dadakriyo ti agtulag kan isu aminen? Saan ka umanugot? Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tamadismayak lang. Agrubotan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali iti nagpwestuan mi itay. Ket sinblin. Agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel abato. Taurayak ti gayem ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta iti laod tinapanan ni Ali. Asino nga tati sumungat. Aglingedak. Amang ano kabusor. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro.
tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Hindi na kumadangran, Apo. Pangasin. Saan ka dangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak laeng aganop dito'y kabakiran. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, marigrigat dagiti aggayem at daira kan Moira. Agnanaad dagitoy iti kabambantayan. Ngam agtrab-trabaho da iti pagabulan iti patad. Iti sabali abangir, baknang matnimiko nga anak ti maysa a tribe leader. Intulag da daytoy iti babae asaan nang amam mo. Sumkad tirik nana, tadi na pa'y nakitkita tinasao a babae. Pagasman ni Miko ti aganop, kadwa na ti gayem na ani ali. Iti panaganop da, naisarong da iti lugar da ira. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro, tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Di na kumadangran, Apo. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito kabagiran. Mabalin ka dito makisarsarita kan ka. Pagururayak iti kadwak. Ada kaduam ko nam? Adda, ading napintas adayag. Anam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanya. Babaan iti kawas mo. May saka kadag iti maawagan ana nga to iti gimong. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribo mi. Kunakun ka. Naimbag man, taumay diti kabambantayan, tikas kada kayo? Pagasmak mo na iti agano. Mabalin ka di ama amuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kamilaan. Nagpintas mo tanday diyang imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawa na kenkwana, bro. Jak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro. Addan sa bali anak ka itulagam. Saan ko analipatan dayta? Ngem agayatak kini Ira. Madanaganakan ka, bro. Amumot ti kababalin ti amam. Saanak nga manugot iti kayat dang ipaasawa kanyak. Nang runa, ket saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amang nganop ditoy. Anaga po iti sabali at tribo, ina. Kasano te pan nakaamom anagka po iti sabali at tribo, anak ko. Dayta ti imbaga na, ina. Anak ti mangidaulo iti sabali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatan. Babaan kadag iti kaus na. Madlaw ana nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak? Ijay waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpot ka di ti lalaki, anak ko.
Kasta mo ti pa nagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod. Dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatad. Baknang dagitay, anak. Saan mo kadi nakikita dito'y patad ti kumkunam a lalaki, gayam? Saan pa, gayam? Diyak pa'y nakikita dito, Sa balin samat at tribo. Nataer ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y matam-amo analain di tao? Diyak man amo, gayam. Kanayon ko ang madardarap-dap tiro pa na. Sa balin samot day na, gayam. Wansa, gayam. Itala ang ama pasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka ding nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan lang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw tay, aramiden tay. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amang ano ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensya kan. Aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae ang nakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan nyo nga ipapantapan na kisarita iti gayem mo. Wan, ana. Naisagana kong tiduri nga itadta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalaysa. May sa kadagiti kangayedan. Kan kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknang. Ipakita tamot, akabaalan ta ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, kan kinapaot ti selebrasyon. Aramidan ta ti amin, kakaisuna bugbugtong nga anak ta ni Miko. Nuko nayo akangayedan to ti kalaysa ti anak kyo. Adun tulakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Siyakto ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel tulakit di ti magastuyo, madam. Isa na bali, tanukukwadan to ti daduma nga asyenda. Pamulaan minto iti ado a klase. Ken makiapit kami mat. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Kat sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga uray aggasto kayo iti dakkal. Ha, saan ak nga aggastos na awan ti amo kasmapak na? Mayatakit din amang bus-bus iti adda kanyak no awan ba't kasukat na? Ha, saan pailaan? Adda ka dito'y waig, Ginoo? Di na ko maawagan iti Ginoo, ta saan ka agpagpabigbig. Kay kayat ko maawagan nak iti Mikulatan. Ginoo nga min tiawag mi iti anak ti amo mi, wano, Haji, kadagiti daduma. Sanak pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apa niya may kayo dito ay? Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin di balayo. Patgat na imnas. Saan nga tang nga ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan itikas kada kami. Di damat amo. Ti amuda kat inak aganot. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak.
Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo ingatangan iti washing machine. Igatangat ko ma. Ngam awan mat kuryente da ijay. Gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpet da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulag mo ang mga asawa? Dahil tatidakal aparikot ko. Diyak kayat amasaer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngamawan mamay na. Ta ipaasawa da ka iti sabali nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Aglive ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahom kanyak, bro. Into no may alawas, tinagtulagan may tigayem ko, apa nagsasarita tayo. No kaano ti kalaysa ken selebrasyon. Ijay to nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na. Saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray. Saan nga umana iti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke, iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina akawas. Awan to ti makarta piti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Basapol nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayadan akalaysa. Anya jay ko na mga ramidak, taglibak pa bro. Mapan ka man iti islang nga ayan ti kungkunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam a makita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sa bali nga anak ti makitak? Agmaymay sa kano nga anak. Asyendera ka na. Sige. Adda ka no resort ijay ako kwa ti pamilya malik. Pudno ka di? Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Areglado bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnamaak ti panagbaligim bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa'y ngagyaman bro? Tasan ta pa'y nga mo? No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganop dito eh. Ikagumaam alipatan day tang ayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itikimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di, kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti iwain. Pinagaramidan na kuman, ina. Ngam nasingpat daychay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod na munday ta panagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina. Inton agkita kami manin ijiwaik. Awisak dito'y balay tayo. Nakahalakon iti bakasyon ko, bro. Nasayat no kasta. Mapan kakadin agtur iti sabali nga isla. Tur, wano, kasmay sa detektiv. Tur, ken detective, bro. Sapay jakpay napan iti resort. Nalatak ka no day a resort. No kano aglugam ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. At da ka no maten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista di na oras gayam. Sapay ko ma.
Ta makaala kay ti impormasyon na kayat ko amaamom. Sige bro, agrubuatak nga roden. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla. Wen, impaysagan akon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlaangan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo kenkwan nga alahas ken antigo nga alikama iti kusina. Lakit di ah. Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, ken dadumapay nga antigo. Kati sagot dan tumit ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan akalaysa. Iyam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa lang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyendadan to iti agbalin nga asawa na, sigurado a maragsakan tumutlaan. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakkel ni gayem ko. Umunag da iti ayan ko restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak mo tinti. Kan nakasunglasses ako. At dapay mas ko. Anday ta. Agtugaw dan iti asidag ko alamisaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito ije manugangen ta, ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, diya kayat dito'y. Ado ti tao. Jay manugangen ta ti umay ditoy. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay? Adda tao da nga umay mangsukon kadata ditoy. Oh, ana. Dayta babae nga umasidag ditoy. Iso dayta ti manugangen ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Miko ni Irang aglaba kuma iti waig. Nakayawan daytoy, gapu iti kinapintas ti babae. Nagamamuda nga rod, kat adda na isang sangayan ariknada iti tunggal maysa. Madanagan mo't ni Ali, taam muna ana itulagan ti gayim na, iti maysa abaknan. Nupay saan anakit kita ni Miko, ti babae. Kinasarita ni Miko ang mapan ni Ali iti kabangibang nga isla. Tapno mangala iti impormasyon, maipapan iti babae, maipaasawa da kankwana. Iti nasao nga isla. Nakita ni Ali iti dadakkel ni Miko. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo iti alawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta umasideg a babae. Iso dayta ti manugangen ta. Dayta ti manugangen ta. Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada lugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adangagpayso nakaparada alugan di taruar. Bakita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant.
Anya pa'y lati araramidam nga rod. Tumakdar ka na, tamapantan. Imposible kayat ni gayang Miko ti babae. Saan mo't apanaguyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Wah, total, adda na video nga ebidensya. Agawid ako. Ipakita ka ni gayang Miko ti video. Masigurado nga adda madismaya. No makita na ti video ti babae. Simangpet ka matadagos, bro. Bro, naala kong tirumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga rodan. Magagara na kon amakaam mo. Ipasakan ka ti video, takita. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano yan? Warayam Oh, naipasa ka din. Warayam, bro. Masigurado. Mas daaw ka no makita ti video. Oh, atay ta. Na-receive kon. Ha? Adada amakin ina ditoy. Kita ti sumungad amang sinyas kadakwada. Dahito ka di ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiin baga ni Pangulo. Saan ka di? Oh, jak umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gayam mo iti intad ta akas Dory. Ngam ti parikot ita. Kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay ba ti tsura na. Yem nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumot ti agbalin nga apo ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, edi nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na di babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo di syudad. Amuna nga imatunan. Iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko apinakpakibiyangan ti negosyo na di syudad. Iso ajak amo no anya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi adori. Lumalpas ti kalaysa, at tanasyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Sukir? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? At daman damagak, ama. May pagpanakkel ko ka di ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko ka di nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa miken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ama asawa, ket jay maipagpanakkel ko kumamit. Numagna kami iti kalsada. Wano ipanakkel ko kuma, ti kinapintas na. Apay akas di ti sa udyanak ta. Nakita na ka din ti iparsawa ta kankwana. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan apaset ti patad. Dahita nga rodket. Ngam saan amakalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan naragsak ti anak ta iti sidog da iti babae. Ngam saan mabalin nga ibabawi ti tulagan. Ado ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at
tao tinagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwa da kalpasan ti Kalaysa. Dayta ti inkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Ape analiday ka nga inmay dito'y waig. Mabalin ka di mapantay di balaya. At danas kan nga ibagak kadag iti dadakkel mo. Anya ka diday jay. Pangasim. Mapantay di balaya. Isa kong ti mangawit iti sinakdom. Amom ka diti agi susuon iti karamba. Ha? O di sakruya kon? Nagalisti karamba. Ang mga maisuyat kan ka ti danon. Dayta ti pangatiwam kanya. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga rutin iti balay ni. Ngam pasensya ka iti pagtaangan ni. Naimbag nga orasyon, Nana. Impakadakin ni Ira nga umayak diti balayo. Imbag man ta kinayat mo ti umay dito'y nanumu abalay mi, baro. Adda na patag nga ibaga kada kayo. Iti ngamin na bayag basit apa nagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, Nana. Ngam imposible day ta, baro. Maawatam siguro ti kayat ko asawang. Kinapudno na. Intulag dakdag iti dadakkel ko iti may sa babae. Adyak pa'y nakitkita. Anya nga raw ti imbayam dito'y baro. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Dyak kayat day dya babae. Dyak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Diyo ko maparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan nyo kumabarok. Saan kayo mat nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggaham nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabalan ijay syudad. Agyaman na, tayo manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno da kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi, Jay. Nalawa, Ijay. Adamatan silid apagyanan nyo, Ijay. Saan tayo nga taan delikado, Ijay? No surutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo, Ijay. Tasaan da pa'y anap na pa ni Ijay. Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno da kadwam. Diyak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat ijay syudad. O sige, madagas tamatlaan ti balayda ko nam, o di dagas lantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkel na. Makisarita ka itinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamot iti syudad, tapno ada kaduag. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tay, Jay? Ipanamnamak ka da kayo. Natalgad kayo, Ijay. Agabal ka din matlaang ti trabaho mi, Ijay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal, Ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador, Ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaan ng iti syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrubot ka nga rodan, taurayan da ka. O sige nga rod, darasat ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak ka da kayo. Saan nyo nga ibagbaga ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamwanda? Tapno raumanda kayo, sir? Maamuam to kiniira, ti makagapo.
Saanan aday ta ti damdamagam pa, gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdagusan ta. Mapantayo pa di ta restaurant. Kalpasan na, itulot kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagos ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabalan. Gumatang tayo kadag iti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabalan, Miko. Wen, Ira. Di tamat may kadwa akad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyo? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. Lukas ta. Maerugi pa'y laang dati pagabulan. Wen, ket sikati makaam mo amang imanihar. Ibagam amin na masapol, taipaay ko. Gatangan tayo amin ang maaramat. Sige. Ikagumaak adumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin ang masapsapol. Mairuging ti project. Naggasat ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma. Taawan ti tubang iti arapaap mi nga agkalaysa. Ay, kaano ak nga tama ta makasarak iti kaskan kuana? At dadag iti banang nga or-orayam. Ngam saan mo ang mauray. Adamot ti saan mo alam namaan. Ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama? Ang makadanon pa ijay bantay nga ayan mo ni Sir Miko. Manipod pimanaw ni Miko. Saan ba't nga agaw-awit? Agawit to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngam sigod asaan nga agpaot no kas di amapan di syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikriknak. Mading amin ti sauna iti naudi a panagsarita mi. Saan ragan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakas a mapasamak. Naibagak daytan kan kuana, sakbay a nagpakada anapan iti syudad. Di na ka di imbaga, no kaano a sumangpat? Saan nga rod? Ang sumangpat tumutla ang dayjay. Ta sigurado a mapanmanen aganop ijay kabakiran. Dimot na laing matlaang ti inam nga agabal? Iso tinang gisuro kanya nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agabal ditoy? Amang ano di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, ijibalay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat ditoy? Ado ti mabalin ko apang isarkan kan ko na ditoy? Anya at trabaho? No anya ti amo na trabaho? Iso mat ti pangisar ka katakwada? Idi ubinga, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan ko na, talaan na iti construction site. Masigurado ka kaya't dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabahuan da. Taman pa'y madam. Nabayag asan asimbang pet ni sir. Imbaga ni Pangulo a pasawar na ti syudad. Berukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad, madam. Kasanuda ang masarakan? Ay diagpaspasarak da. Masapul nga agawid dito'y ni Miko. Kasanaw no di da masarakan? Adamang sipot ka dagiti amin amol kan parke di syudad. Ado a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakat managdakdakis nga ano panda? Masapol asaan kami ang may babain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Misan, wano ti asyenda.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan at denggen, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakal ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da kan ni Miko. Nadismaya unay ni Miko idinakita na ti video, kat di na kayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken Moira nga agtrabaho, iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad, kat saan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali abangir, maburiburan da amir ken ana, ta saan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin, tinaituding akalaysa. Plano mat ni Amir apabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kaslakit managdakdakas nga ano punda? Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan titulag, kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Nisa, wano ti asyenda. Anya ka di day tasasawamondang na? Ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipudnaw. Di nakman buwisitan si kakatulong. Amo mi ti aramidan mi. No ngay, saan akayat ni Sir ti agawid? Uludan da ka di nga yawid, madam? Sumurot na ijay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat dayjay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa kat may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti pagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang katsyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mo. Ha? Apay ka di, manang. Pasapol ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, kayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman ak iti panang ibagam Ay, kaasimot ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo ay pakaam mo kadag iti amom, agayam ko ni Miko. Di da pay amaw, tani Miko ti umamay iti balay. Saan da nga amaw? Siyaklaang ti makaamaw. Di da kayat amakisiningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abak nang. Manang, agyaman ak iti impadamag mo Sige, taipakaamok dahi ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritang? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita ija a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pay amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol iti saan a panagawid ni sir, madam? Delikado, bro. Nagsabat kami kani Manang Suraya iti tsindaan. Ket, kabuteng mo ka din Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya?
Gapo kadimanen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet ama kikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidam. Saan nakaruden arumrumar? Agresign kay ti trabahom, tapagbalinen ka ama kannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro? Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltalkak iti negosyok. Saan nakpay nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mangi-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarta. Saan naparikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a pangulo iti tribo yo? Wen ka no. Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga ka no kenkwana ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka diti syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, ako ukwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka? Saan damat siguro asumraklatan iti babalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanandag iti agbirok. Saan nakarumrumwar? Ngam na turay ti amam. Ado ti connection na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasok katakmat tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumwar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taurnusan na dagiti papeles. Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anyam ti aramidak, bro? Aramatan ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramatan ti cellphone ko? Tapno didak matunton da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matunton. Tapno didan maipilit ti kahit da. Agkalaysa ta iti sikreto. Rumbang gumaasaan ang may sikreto ti kalaysa. Tasagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngam maamakak. Ang mga no ipakalaysadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale? Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasi nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalaysa iti sabali. Nun alpasan ti kalaysata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngam ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngam saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayon na kadwa ni Miko? Awan mat ti amok, Pangulo. Awan mat ti amok agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapmapan ijay? Ay, awan mat ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawang nak dito'y. Ad dalaeng ang maestresa kan ka. Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo iti nalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel na iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingpot matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan ko na. Iso apim manaw iti balayda. Tadina kayat nga ikalaysa ti dinamot ay ayatan kan nakitkita. No apay mat akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno ka no agtipon ti kinabak nang da, ina.
Di da kayat nga ipaasawa ti anak da itikas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapo iti aramidan ta pa nagkalay sa iti naliman. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanagan una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakid di kabailan ti maisinagan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilian. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dakdag iti mangsapsapol kanyak. Saan ko atari gagayan nga umadayuta? Tilakayat ko. Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kom da ito'y pagabalan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabalan? Sika ti mangimanihar. Iso ako kom da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga ang naggasat ka, friend. Iso na lang taparikot ti pakaikamangam. Apay nga taakas to'y ni ayat. Uray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bali, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan ka to'y pagabalan. Padurasag ti pagabalan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day tang arapaap mo. Adumot ket din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko. Uman-ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abal tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wan gayam. No saan namin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan uliton ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liver. Mapan kapay langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya. Ganyan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo. Nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam. Nabigbig ko ti may sa atao ni Pangulo nga dayjay mol. Amang numay sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni ama, sigurado. May saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti aramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalaan ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo. Agyaman ak unay ken ka. Iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas ang napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada ko maiti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga tanga ipakaamo ka na kwada nga awan ni Miko? Mga ramidak iti rason, tapno saan ta madaksan. Anya ko maday ta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol ta iti napasamak. No di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanagan na. Ada ka no napigsa bagyo sumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang.
Sapay nalaka amarga ay ti ayan daama kan ina. Sapay kumatawan dagas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga da napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ang madanagan no kastoy? Ato nga min dagiti madadaol. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama. Gayam. No may tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikuta. Anya ti kayat mo asawan? Kasano kuma masulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? No adan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikkatan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May-mayat no madadaan. Ay, mauyong sanday ta tao. Makaragsakan nakit din ti panakadadaal ti yate. Nagngina ti yate. Nagsayang! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merong, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, namuan ni Ali babaan kan ni Soraya. Ngay paspasapol da ni Miko ijay syudad. Nagluwas nga rod da ito itakno ipakaamuna itigayim na. Nagalibtakmat ni Miko kat pinasukatan na amin apakatuntunan da kankwana. Patinagan ti pasdak na kan tinegosyo na, pinasukatan na. Kabayatan na, insingasing ni Miko kan ni Ira nga agkalaysadan to itinaliman. Iti sabali abangir, madanagan da amir kan ana, no kasano ti panangibagada iti agbalin nga balayanda, ti kaawan ni Miko. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu alawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May-mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsakan nakit din ti panakadadaal ti yate. Nagmina. Nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparangan ta ang nakalugan ni Miko iti yate. Isu ang mapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapukan kwa na. Imbag tikas jay, tapnosan nga agparang at di taam mo timang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso day ta na panunot mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate, ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang Soraya. Kat umayan ti bagyo. Sambut at tagatang iti masapsapol, sakbay at pumigsa ti tudo. Darasam nga ro, tagawit kan. Tamangan nung pumigsa ti bagyaw. Kumusta kayo nga, ije nagtalinan niya. Masaya at magmanan. Aywan gaya. Agkalaysan to itinaliman. Dagayang Miko kan Ira. Ha? Makikalaysa ko nam. Kasanong tinakitulagan na. Awan plano nang agparang itinaituding akalaysa. Susapo. Anya nga tati mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayam lisar. Ngam nagliba ka. Agsagana ka, Ira.
Sumangpetan dagiti inorder ko abad-bado a pagpilyan. Pagbado minton kalaysata. Pagpilyan? Ado ka dito in-order mo? Wen, iray. Kayat ka asorpirsaan. Basta agpili ka, noan niya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka, awan ti saan ko akayat. Naragsakag, tauray may sak anapanglaw, kinayak naklakta. Mamatiak iti ibagbagada, nga agpapada tayo iti imatang ti apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan dadayta akinapudno. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangro na dati sa nikwa. Ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kahit mapandaik katan ti angkla ti yate. Mapasamakan ti kayat ko ang mapasamak. Masaya nga nak iti yate ang maisakripisyo. Dakka ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw. Ngam ti panagtalak ti kayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. Nung ayan namin itan ti kakaiso ng anak ta. Namnamag ngagpakita metlaeng kadata. Dusaag ti awanan bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidam kankwana. Saan ko pa'y nga amu asawan ita? Nga mabalin ko nga aramatan ti latigo kankwana. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntod ko. Agasam, madadaal ti yate gapukan kuana. Agsaw-sawaran dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo o ana igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kas may sa Pangulo, sana mabalin asalungasingan ti anyaman na tulag. Gapoy ti day ta atulag. Ditan makita ti ayan ti anak ta. Nunap na pananakit din. Awan kit di ammo na. Di na inaramat ti panunot na. Tapno agbalin mo't anaturay kan ad-adda abumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo. Nusikan ti saan a makabaan. Pinaay na ti arapaap ko. Nga iso ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso. Sinayang na ti panagbalin nanto a Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na inton sumangpat. Anya ka di tagwarwaras adamag. Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwaras adamag. Nalaing iti kalukwan dagita tattao. Apa niya inaramid da dayta? Iti anya agapo. Amang ano inaramid dalaang. Tadida ngamin masaraka ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti nakaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanag ko kadagiti pakaikamangak. Asino mo ti saan nagdanag iti kasta sitwasyon? Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilyan. Tapno mailisi iti dosa nga ipataw da kenkwana. Kayat mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan, inton malpas ti kalaysata. Kasanong ti negosyo ta ditoy? Sa bagay, sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngam, agnanayon ta kading aglamlaman kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadumtang ti panawin a maawat da ti relasyon ta. Diyak mo, numatungpal day tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta? Tapno mayasidag tiring nada kanya. May salang ti amok. Padurasam ti negosyom. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon da iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inabal. Sige,
Mangibangon ta iti branch ti pagabelan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilian ti asawaan ko ni Miko. Awan nga rudon tinamnama, amatagi ko ni Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan ginalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga gagasat iti ipaasawat ako makankuan. Napukaw ti asyenda, napukaw pa iti kakaiso nga anak ta. Asino pa iti mangsukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mo't kitdi, tasaan ka pa'y mo't unay anataangan. Barang agawid tumatlaang ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amanga no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Emado ti buyers tayo iti sabali a pagilian. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti faktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabel. Jak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di muras ti negosyom. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo? Saan ko anaaramin dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi ang makiababal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagit matamang tultulong kan ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabalan. Asino ti mangipagaro? Naagbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabalan, nana? Nasingput kun nagagat ka nga binbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta nasingput mo't kanyak, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkulog ama pa iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amaladaw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasa nga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan. Medyo lang, nana. Imbag lang tasaan unay anangato ti bayabas. Kano nang atungay akas iti santo luwan no mangga. Diyak amon anana. Amang an ospital tinaturong me. Ay, ubing talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Sikawat alay. Manmano ka man na makikita. Addaak ngaminan ijay syudad, manang. Kumusta mo dangiti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da ka di, ti ipapanaw ti babae. Jakban ammo. Kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayem Miko? Idi damaw. Kanayon ko amangag nga iparaman kano ni sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asaon ni Pangulo. No kasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tarod ti maawatak. At dapay dya madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Soraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, Ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot tan jay sigud aguradakan ka. Agpayso nga taday ta, bro? Agulbud ka di pa'y ni Manang Soraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiras damat siguro. Ay, ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong ay kalaysa. Di da nga tatubngaren. Day tatisaan kong amo, bro. Timayat nga aramidan ta. Aramatan ta ni Manang Soraya. Tapnom amuan ta, no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na?
Bayam, tasyak ti makaamo bro. Adda ipaaramid ko kanimanang Suraya. Amun na, no iparit da ti panangikalaysam iti kayat mo babae. Naibagta nagkita tamanan, manang Suraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni madam mo. Nukas pangarigan mga asawa ni sir mo, iti babae akayat na. Di da nga tatugnaran. Ha? Amangan lumakangagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibagak. Di nakamat siguro anwan. Kita, ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turod ka. Aramidin ta na ito, para kinigayam mi ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpet talaga. Saan akas kadagiti naganak na mata pobre? Ay, di damot gayam pod no. Anyat kahit mo asawan manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Nga mapayad di ka matagtagari. At ka di parikot mo. Adda ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kanimanang Suraya. Adda man ibagana kuma. Ngam, di na intuloy. Anya dayjay. Imbagakan ko na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramiden na ka di, bro? Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, ket di namat pudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud nung anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mom? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije bye-bye. Pinidot na ka ni Pangulo, ije bye-bye? Day tatipod no. Lupas ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kaspudpud no nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang di Miko. Idiinsangpet ni Amir. Kasla nakutaran apiak. Idi binaduak itinaim ang alupot. Nagamo, kan nalampay kanyak. Kat impatag mo kas anak, madam. Wan, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubiing. Madlaw amistiso, saan ka di? Ngam idiin sangpet ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat, tas saan ang inginaan alupot, yarwaten na. Saan ka de, madam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.